Бабин хьоме бераш, бабин жовхӀарш, са гуллол дукха дахарш бабин гонах, шайна меттигаш лацал. Баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоар кхерам болуш. ХӀара хьехаме латта дийцар шуна довзийта а лууш, кхойкху шуьга лала бабас. ДӀатарделлий шу? Дика ду. Дика ладогӀалаш. ЖӀаьла а, жижиган талха а. Цхьана доккхачу кӀизачу жӀаьло, цуьрриг эхь ца хеташ, жимачу кӀезанера жижиг дакъа схьадаьккхина хилла. ТӀаккха цигара къайла а даьлла, паргӀат дуур ша аьлла, багахь къуьйлуш хӀонс йолуш, сихделла готтачу тӀайх долуш, малхо къагийначу тулгӀенех бӀаьрг кхетта, стела хастиг тоьхча санна латта дисна и. Хи чохь шек доцуш, йоккха жижиган коржам сутара багахь сецош, доккха онда жӀаьла гина кхунна. Цуьнан жижиган талхам сайчул а йоккха ма ю, цецдаьлла хӀара. Юха гӀаддахана, машен хеннахь ги хьо, аьлла, ойла хилла цунна. Ойла еха а ца еш, корта хьалха хи чу кхосстелла иза. Дера гӀалх деш, хи чуьрчу доккхачу жӀаьлина тӀекхетта, кӀомсарш тасса хьаьгна. Хин цинцаш лекха ирх дахара. ЖӀаьла а, жижиган талха а кара ца йогӀура. Массо а агӀор го туьйсуш, жӀаьла а, жижиг а лоьхуш, хьере хилла хьийзаш дара ямартхо. Амма доккха дакъа жижиг а, доккха жӀаьла а карош дацара, тӀап аьлла дайнера. Эххар а шегахь хилла жижиг дагадеара цунна, сихонца иза лаха хӀоьттара, ца карийрара. Хи бухахь лехар дацара. Иштта шен сутараллин бехкана шегахь хиллачу жижигах делара жӀаьла. Грекойн Эзопан латта дийцар дӀаяздина Август Готлиб Майснер, гочдина Хаджиева Зара.